Swarna Kamal Jewellers bai Krishna Diamond Jewellers haino hai offer rwkha lukurokni bagwi. Diamond o 100% making charge tei rangchago 20% khaiklaimung riwi tongkha making charge o. O sebo haino hai kwtal kwtal manwi paina bagwi Swarna Kamal Jewellers ringwi tongkha joto rangchak hamjaknai tei diamond hamjaknai lukurokno. Khulumkha tei happy Tring jotono no. Chini oro Swarna Kamal Jewellers o kaisa offer cholina nai tongo. Mane chengjakha offer tini ni simi. Gold ni making charge o hwnkhe khe 20% rwjaknai tei diamond ni o khe 100%. Tei kaisa kok joto Tripura ni borok rokno kaisa mane kok kaham saklaimung. Tamo hwnkhe chini oro North East ni bisingo biggest solitaire diamond showcase wngwi tongo. Suru single stone ni bagwi simi, tei chwlarokni bagwi bo tongo, bwrwirokni bagwi bo tongo. Suru single stone, solitaire ni single stone o multiple stone rok le nukha na, tei hwnkhe mo hwnkhe single stone norok nai mannai. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. North East ni bisingo chini Swarna Kamal no puila omo hai single solitaire diamond ni exhibition chengjagwi tongo tini ni simi. Hwnkhe jotono chini Tripura hasteni lukurokno single stone ni diamond phaiwi naiphainani bagwi Swarna Kamal o ang kobokjago. Hwnkhe multi stone diamond to jotono nukbaikhana, hwnkhe single stone no bo baksa nukya tongo, borokno bo phai naiphainani bagwi ang kobokjago. Tai jotono no advance happy Tring, tai happy New Year, happy Merry Christmas. এবং এখানে আসলে কিরকম কালেকশন পাওয়া যায় এবং Collection beautiful, available. মানে লোকজন কিরকম এই জায়গাতে আসে? ভালোই। আগে কি আসছিলেন আগে? হ্যাঁ, অনেকবার আমরা এখান থেকে কিনি সবসময়। আর কিরকম স্বর্ণগুলা? স্বর্ণ তো আমরা তো যতদিন ধরে অনেক আছে না, সহজে পুরান হয়ে যায় এরকম? না, এরকম তো কিছু পাইছি না। ভালোই। হ্যাঁ, তো আমার মেয়ের বিয়ে, এখান থেকেই নিছি। আপনি কোনখান থেকে আইছেন? আমরা জয়নগর। ধন্যবাদ।